Iboro lui Imelekes, lui Imongin, araibonat spears, lui nerasa koriokebe Ekeun sitias neikej, kesi ngul. Ekeun to sa koriok ebe, eninikilole karulon noi kowailo itias ne lui Iboro kalu. Reta sitias ne rera ngiri kiriko, nara ngaje pe rai nekata ilukumnito monara ne mele ku. Apama ilukumnito yeuni petai mane be Iboro. Ya la kata telefon. Ya takira de kata wala kitu kumnya ara Iboro kere. Abuti ngagala pama kera ngaje tele. Pure le jatu le tiesine. Te vale ke ora nara ibe pure le jari sigin kisili dibule. Te beti jodi gweli gore ne pore rado gweli yo kere ko nadi. Konye agwela nara lui Imelekes lui Imongin ka Iboro kej kese bala sebe ebiruno sitia sine kwa ikonine kidio ka agwela. Ya sire anigweli aso. Ekeun ado di yauso lailo. Ikito so da agwela kanara kwa mama tori ikaku. Kwenda lem so angaje kwa ni tabonare. Doka papa ale mampuge chembe stomnare. Kwenda lem sa pamai lukuli to mon mampuge chembe ba bikanyare bikanyape. Kwenda lem so atane malakumunu. Epa kitomla kenye ulido kwa ba kitomla ngo. Todo kwenda ne ikidio ko dara gwela kada. Jot. Amala kla wenda isa ki gulna so akaisa dos be ilukumine apatare aksakanyare. Do kapana man kapana bomu apata sakanyare ni apata sakanyare. Do mabere bo gwelde ngisi ngi so PDB. Ya siboro la ko ye ekese bon kwa. Ke kiarosi ke mami kiarosi. Siboro ya mara ko gwela patara kaisa uni apatara kaisa reda. Sadi anga yepa kiarebe ilanga yepa patara kaisa ubi ekuko. Bana kira no kanasa da to munara dio ya mami pele. This season, business is not going well, and we have got some challenges of getting money. Koteso akorioko luipo kesito somaite Imongin ka Imelekes lui Imongin kanu akorio. Kanuka TV East, Patrick Etiai kwa Muria.